Silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kwĩsĩla kwĩ mũvĩa wa ũtandĩthya vamwe na ngwatanĩo ya atandĩthya ya Kenya National Chamber of Commerce and Industry, KNCCI, nĩkũendeea na ũtwaĩĩsya mawalany'o me mwanya ma kũmanyĩsya amanyĩw'a ĩũlũ wa ũndũ maĩlĩte kwongela lato wa syĩndũ ila mathooasya na kũĩkĩĩthya nĩmakwata soko nthĩ sya nza. Ũu nĩ kwĩanana na minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya Masakũ Sharon Mutua na president wa KNCCI Eric Ruto maineena ĩvindanĩ ya ũmbano ũmwe wa atandĩthya mũsyĩnĩ wa Masakũ. Daniel Mwongela nũtũmbanĩisye maũvoo. President wa Kenya National Chamber of Commerce Ruto ndaneenaa ĩla avika ũmbanonĩ ũmwe wa atandĩthya ũla ũtwaĩwe vaa mũsyĩnĩ wa Masakũ. Nĩwaelesya kana nĩmekũendeea ũtw'ĩka atandĩthya, o ndakũlya silikalĩ syelĩ syĩthĩwe na ũalani wa kũtw'ĩka atandĩthya anini ala meambĩĩsya viasala. Biashara wadogo wadogo ambao wamejianzisha kwa miaka ngapi? Tatu. Na kwa sababu tukafanya hivyo, tuliangalia kwa ile statistics, na iko tena kwa vitabu ya serikali ya Kenya National Bureau of National Survey ya 2016, kwamba kwa miaka 5, asilimia 90 ya zile biashara ambazo zinaanzishwa zinaenda zinafunga, ama tunaita death sentence. So, kuangalia hiyo ni kwamba tunawafanyia training, tunawafanyia market intelligence, lakini sababu wakati mwingine, especially issues to do with taxes and levies, we should be able to nurture these businesses so that they can become tomorrow's large taxpayers. Sio wanabiashara wote. Lakini kwa maneno ya pending bills, lazima tulipe deni. National government na county government, 700 billion, 520 billion national government, 182 billion county governments. Ni mzuri tulipe deni sababu wanabiashara wengi vitu zao zimekuwa auctioned, wamepoteza ile livelihood, watoto wao hawezi weza kusoma shule, wengine wamefurushwa kwa manyumba zao za biashara na hata zao, na sio mzuri biashara zetu zikianguka kwa sababu ya pending bills. Asante sana. Ũndũ wĩ o vo, minista mũvĩanĩ wa ũtandĩthya silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ Sharon Mutua nĩwaelesya kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa mawalany'o me kĩvathũkany'o ma kũkĩlya atandĩthya anini. Ndamakũlya meyumĩlasye ĩvindanĩ yĩla kweethĩwa mawalany'o ma mawonany'o ma ũtandĩthya kũkwatĩanĩa na atandĩthya ala angĩ na kũmanya ũndũ viasala itoeaw'a. Ũmũnthĩ twĩ vaa Machakos Golf Club kũvingũa edition ya kelĩ ya Machakos Trade Expo. Twĩ na mũyo nũndũ wa kũthokewa nĩ Doctor Ruto, ũla nĩwe president wa Kenya National Chamber of Commerce and Industry. Mwaka ũũ twĩ na exhibitors over 300, na twĩ expect aeni ala mekũka over 4000. Na twĩe andũ maitũ moke mone kĩla kĩ Masakũ, kĩla twĩ nakyo kya ũta, nĩ kenda moke mamanye o namo matonya wambĩĩa biashara syao ata, matetheesw'e nĩ chamber kũmanya ũndũ matonya ũkwatĩĩwa biashara syoo mbau nĩ kenda sitonye kũendeea vu. Daniel Mwongela, Mũtũngũ TV, kuma kaũntĩnĩ ya Masakũ.